Массаза дезаш вар со иллешта мукъам кхоллар. ТӀехьенаш цох пайда эцаш, уж кхоллама тӀаберзаболаш. Мукъамаш чӀоагӀа ю сага оамал, цо аьттув лу нийсдар хоадала. Иштта аьннад цхьан йоазонхочо. Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой. Шо хьожар я «Дика оаз» яха программа. Из шуца боккхача безамца дӀахьор я Дударнаькъан Макка. Тахан вай сайре хоза дӀахьоргья аьнна хет сона, хӀана аьлча укхаза дакъа лоацаш хургва гӀалгӀай къаман сийлахь артист, массанена вовзаш, везаш, тӀаэцаш вола Бекнаькъан Рахьман. Маьрша воалл хьо, Рахьман. Моаршал да, Дала ший машар хилба вайца. Даьла раьза хилва хьона тахан хьо тха цига хьоашалгӀа варах. Дукха ха яр тха хьоца эфир дӀахьо безам бола. Бакъда цхьацца хӀама юкъе эккхаш, хьахьавай вӀаштӀехьа ца доалаш, иштта гаьндаьннадар вай ер. ХӀаьта эфир дӀайолалуш са хьога дала хьалхара хаттар да. Сона ма харра, хьо театре ролаш ловзаш ва, иштта илли оалаш ва. ХӀаьта аттагӀа фуд хьона? Театре роль ловзе да е илли ала? Укхазахь ший халонаш я, укхазахь ший халонаш я. ТӀаккха со из дист эттача, аттагӀа мала да хьона эттача, дукхагӀа укхаза-м халонгахьа лаьрхӀача театр ба. Театр бола кӀезига хала ба, хӀана аьлча из доца сурт хьокха латта 2 сахьата, 2 сахьата совгӀа. Хьо дийна сцена тӀа латташ хилча. Цига дор Ӏа кино доаккхаш хилча-м из доца сурт. Цхьа дубль 2, дубль 1,40 яхаш цхьа хӀамаш да-кх вайна. Цига аттагӀа хургдар укхаза, цкъа гӀалат дича, шозлагӀа хьона из юха нийсде бокъо луц. ХӀаьта гаргагӀа малагӀа ба хьона цу шиннен юкъера? Театре болх кӀезига цхьашта гаргагӀа хет, хӀана аьлча цу чу мукъаме безаш хул. Театр дий хьона доца сурт, мукъаме доца сурт оал цох, музыкально-драматический театр. Таханара эфире гитараца хӀана хьожай вай тӀа? МоллагӀа кхыйола мукъама инструментаца болх бе хой хьона, масала, дахчан, каьхат пандар, фат тохаш е чӀондарца? Де хӀанз чӀондар кӀезига беза узам бе, кӀезига Ӏомабаьбар аз ер, тӀаккха хӀанз тӀехьарча хана. Духьал вай йоккхача метте хьо ваьлча, из хьайоагӀаш йола йиш, Ӏа илли а долаш, дӀаязъяь ма хулий из. Со фу ала воал аьлча, хьай оаз дийна я хьа, а хьайоагӀаш йола йиш дӀаязъяь лакхагӀа я хьа. Эрсий меттала аьлча, аккомпаньон оал цох, аранжировка. ТӀаккха царца дӀа Ӏома, 10, 12 шу, 13 шу ха я со царца дӀа Ӏома, царца, тӀаккха ер чӀондаргаца болх бе безар, лакха безар, хӀама нийсденна дац, цудухьа цунца дӀа Ӏомадаь дар, ер цхьа кӀезига бицлуш боагӀа. А эггара хьалха Ӏайха аьнна хинна илли дагадоагӀа хьона. Сона хезачох, «Берега» яха, эрсий меттала локхаш дола илли да из. Александр Малинина из локхаш да. Бакъдар аьлча, Ӏа локхаш сона геттара хоза а хет из. Цул совгӀа, 4 шу гаргга ха я аз «Шоана лаьрхӀа илли» яха программа дӀахьош. Цу чу каст-каста вай хьежархоша из оттае яхаш язду тхога. Цох лаьца дувца вайна. Хьалха со эстрада воалла ха я. Цу хана хьалхара аьнна илли да. Цу хьалха-м аз деша вагӀача хана, ийслагӀча, со деша вагӀача хана, кхо илли дар Ӏомадаь, чӀондарца. Уж кхо илли оалар цу хана, из дукха ха я, бакъдар аьлча. Из «Берега» яха илли эггара хьалха аз аьннача хана, из чӀондаргаца оалар аз, тӀехьа тӀайоагӀача хана заман чӀондаргаца Ӏомадаьр аз из илли. ТӀаккха болх араваьлча, хьакимо аьлар сога иштта: «МалагӀа илли аргдар Ӏа, хьо доккхача ий тӀа ваьлча, Ӏа чу а дайна, йоккхача сцена тӀа ваьлча, малагӀа илли аргда Ӏа?» ХӀанз ер эстрадера илли ер ма дий, ер эрсий шахьарера илли да ер, дий хьона. ТӀаккха «Берега» яхаш да аьлча, мишта хургда аз аьлча, геттара дика хургда, оалалургдий хьона, ай, оалалургда хьона, оалалургдац. Цхьа хьалхара хьокха ма аьлар аз илли, тӀаккха дика хургда геттара аьнна, укхаза вай ТЮЗ оал-кх, театр юного зрителя. Цу сцена тӀа лакхар аз эггара хьалха. ТӀаккха бакъдар аьлча, со сай эрт пхьарс дӀалоацаргба яхаш де вар, де вар, да, эхь хеташ хул эггара хьалха. Цу метте ваьнна, хӀана аьлча, эзар бӀарг ба хьона тӀалаттар. ТӀаккха цхьаъ хургда-кх укхунна, е со аьнна воаллар аьнна хеташ аьнна. ТӀаккха дукха чӀоагӀа, доккха баркал ала наха. ТӀаккха дукха хаттараш дар, мичахьара ва, фуд, малад, ай, гӀалгӀа ва, гӀалгӀа. ТӀаккха цхьачар иштта аравена мотташ дар тхо, дий хьона, цхьачар, дий хьона, нохчашкахьара вена вай воша мотташ дар тхо, дий хьона. Дор цхьачар черси йоахар, цхьачар турки йоахар, цу оалаш хьона, цхьачар узбек йоахар, таджик йоахар. Дукха, дий хьона, болх моттиг хилар цу хьалхара илли аьнна ваьлча тӀехьа. Из дар хьалхара илли вай. Хьо из тахан ала дагахь хиннавий сона хац, бакъда Ӏа из даьккхача чӀоагӀа бакъахьа хетар сона. Берега, берега, берег этот и тот, Между ними река моей жизни, между ними река моей жизни течёт, от рождения течёт и до тризны. Там за быстрой рекой, что течёт по судьбе, своё сердце навек я оставил, своё сердце навек я оставил тебе. Там, куда не найти переправы. А на том берегу незабудки цветут, а на том берегу звёзды весенний салют, а на том берегу мой костёр не погас, а на том берегу было всё в первый раз. В первый раз я любил, и от счастья я был глуп. В первый раз пригубил дикий мёд твоих губ, а на том берегу, там, на том берегу было то, что забыть никогда не смогу. Там, за быстрой рекой, где черёмухи дым, там я в мае с тобой, здесь я маюсь. Там я в мае с тобой, здесь я в мае один, и другую найти не пытаюсь. А на том берегу незабудки цветут, а на том берегу звёзды весенний салют, а на том берегу мой костёр не погас, а на том берегу было всё в первый раз. Первый раз я любил, и от счастья я был глуп. В первый раз пригубил дикий мёд твоих губ, а на том берегу, там, на том берегу было то, что забыть никогда не смогу. Вот как-то так. Дика аьлар, хоза аьлар. Са хьога дала хаттар да. Вай гӀалгӀай илли алархошта юкъера мала белгалвоаккхаргвар Ӏа? Фу бахьан? Шийна юхера саг лоархӀаш, дий хьона. Ше лоархӀийта къахьегаш вола саг. Из эггара телашагӀа хет сона. Вай илли алархой, укх культуре болх боаккхаш бола нах кӀезига ба чӀоагӀа. Цхьан шин кулгаца лархӀар мара бац. ТӀаккха хӀанз Ӏалауддин Эсмурзиев сона чӀоагӀа бакъахьа хеташ, аз массаза сай воша аьнна мара йистхилац цу сага, сона чӀоагӀа бакъахьа хет, хӀана аьлча, оамал дика йолаш ва, стержень йолаш ва Ӏалауддин. ТӀаккха наха сакъердам баккха, дош ала, вайнах дар дезаш, гӀалгӀай дар дезаш, вай Ӏадат дезаш, вошаш, из тоадеш, из лакхдеш, из дувцаш лел, хӀана аьлча, из цунах чӀоагӀа дакъа хет сона. Из дакъа доал вай вешийга Ӏалауддинага, Ӏалауддин чӀоагӀа бакъахьа саг хет сона. Оаздай Адам вай къаман илли алархо, хӀанз дукха йоацаш, эрсий меттала аьлча, звани йолаш цун народный. Къахьегаш ший болх, ший балхе йистйоаккхаш, бакъахьа саг Адам ва, ба вай кегий нах, мехкарий бувца мишта беза, мехкарий сона берригаш ма хетий дика бакъахьа. ХӀана аьлча из хӀанз бувца эрташ ха тоъаргьяц. Сов тувсалуш боацаш хулий цар, сов тувсалуш боацаш. Нах вайга товргдацар, сов тувсалуш хилча. Из ховш мехкарий, бакъдар аьлча вай. Ба илли алархой сона берригаш бакъахьа хет. Ба вай, ба къамаьл да а дац. КӀезига бале, беце а вайна юкъе, иштта, оамал дика йолаш, ба вай илли алархой. Сона ма харра, эрсий меттала аьлча, дуэтаца даьхад иллеш. Масала, Овшанаькъан Зарайца, Байсарнаькъан Беллайца. Кхы гаргарча хана дуэтаца леладаккха уйла, нигат йолаш вий? Ва, Дала аьннадале, хӀанз иштта вайга цхьа тоддал илли хилча вай къаман вай меттала хилча цхьа дикагӀа хетар сона из. ТӀаккха вай эрсий паччахьалкхе хӀара, дий хьона, дакъа дола ялх цӀи тилла дакъа ма дий вай, да, шестой регион великой державы Россия. ТӀаккха цар дар аьлча, иштта аьлча, нийслу, цар дар ала нийслу, хӀана аьлча наьха культура вӀаши веза саг. Хьа ший дар чӀоагӀа, дий хьона, лораде деза. Вай меттала аьлча дика хургдар из, дӀахо эрсий меттала оале, дукхагӀа адам кхета ма кхетий. Кавказа шахьарера оамал хургйолаш илли даккха аьнна уйла, нигат ва со, хӀанз уж вай ювца, цхьа, шиъ, кхоъ, кхаь саг оал илли. ХӀанз малагӀа илли аргдар Ӏа вайна, Рахьман? ХӀанз вай боча ноаной бий, наьнах лаьца цхьа илли даккха вай, Дала аьннадале. Со лаьтта кхеллача хьалхарча дийнахьа сай наьна юхь сона лира доагаш яй. Цу хана денз са йовхал хинна, са бахар хьестадала цхьа къога даьр. Со вела-велача дунен дӀаелалуш, хьай дега чу улвеш Ӏокхевер со. Со лелавеш сох кхераш йоа бийсаш, сай керчара са санна хьамсара хьо сона. Хьа бӀаргий лира со лелача новкъа сердалла. Хьа дего нана мел шийла а яле а йовхалла. Хьоца нана ма атта доахалув сона са. Хьастал са нана, балла ма кхоачалойла вай хоза ха. ДагадоагӀа сона са хоза нана, балхара хьо чу ярге се хьежаха. Хьо йоагӀаш йича гӀадвахе, нана, мохь баьле хьона духьал воагӀар со. Хьай хало ца гойташ, хийла-гӀийла ялхаш, кӀаьдъенна цхьа ягӀаш хьо гора сона. Хьа бӀаргий хий тӀа ма лаьтта ца бужий, дукха еза нана, аз дошло хьона. Хьа бӀаргий лира со лелача новкъа сердалла. Хьа дего нана мел шийла а яле а йовхалла. Хьоца нана ма атта доахалув сона са. Хьастал са нана, балла ма кхоачалойла вай хоза ха. Хьа бӀаргий лира со лелача новкъа сердалла. Хьа дего нана мел шийла а яле а йовхалла. Хьоца нана ма атта доахалув сона са. Хьастал са нана, балла ма кхоачалойла вай хоза ха. Амин. Амин. Хьо тха программе хьоашалгӀа воагӀаш хьа цхьацца иллешка ладийгӀадар аз. Бакъда цу юкъе сона корадензар гӀалгӀай мехка хетаяь илли. Наьсарен хетаяь цаӀ долга ма хов сона, хьа товш Мухьмада. Мухьмада дешаш дар. Наьсарах лаьца эрсий меттала. Шиъ кхоъ да или шахьарах лаьца. Цу юкъера цхьа ши мугӀ мукъа беш барий Ӏа вай? Беш ба. С каждым днём ты ярче, краше, славный дивный город наш. Ты далёк от непокоя, сердце радует пейзаж. Если есть на свете чудо, то Назрань лишь только ты. Восхвалять тебя я буду, ты мелодия души. вай. Короче, болх моттиг я-кх. Рахьман, сона хезачох дукха ха йоацаш хьо Москве деша эттав. ТӀаккха хьо деша этта вуз а чӀоагӀа цӀихеза вуз я. Цига деша хила даьнна хезад сона. Бакъда цига дешархоша боккхача безамца Ӏилма Ӏомаду. Дукха пайда эц. ХӀаьта цул совгӀа ишколе яьккха дукха хургма йий Ӏа, дукха хӀама дицлуш ма хулий. Сона, масала, тахан деша отта еза аьлча, сона хала хургдар, хӀана аьлча аз ишколе яьккха 10 шу ха я. Хьона фу хет? 96 шера. Ялар са 11 яьккха. ХӀа. ТӀаккха. Дукха ха-зама яьлар. Дукха ха-зама яьлча, 35 шу даьлча мара укх балха араваьннавацар. ТӀаккха. Со деша эттав хӀанз 4 шу хьалха, хӀанз пхелагӀа шу да аз деша. Со деша оттача хана хьалхахьежача массахана а сага, хьо хьалхахьежача из ха пхи шу яле, гаьна хет из. Амма хьо юхахьежача, 100 шу яле, из наӀ уйла къийлаш мо ма хетац. Цудухьа ха сиха дӀаяхар. ХӀанз пхелагӀа шу да цу Москве шахьаре, ГИТИС яха театральный направлени оал цох эрсий меттала аьлча. Актёрский факультет оал цох, дувца сурт дий. Цу чу со деша вола. Атта дац, дӀаотташ атта дацар. Эхь, эздел, денал, низ. Из хӀама Далла деза, кхы дегӀаца ца доале мукъа ваьлар-кх хьо из дешара. Тха мастер, аз бакъдар аьлча, лоархӀ лоархӀ аз. Михаил Вартанович Скандаров яхаш ва. ТӀаккха цо эггара хьалха тха аудитори дахача хана дукха бераш даха тхоца. ТӀаккха со эггара воккхагӀа ва. Царна юкъе дукха воккхагӀа ва. Бераш да 23 шераш, 25 шераш даьнна иштта. ТӀаккха эггара воккхагӀа вар 33 шу даьнна, ма сосед даьнна, 46 шу доагӀа. ТӀаккха бий хьона, Даьллахьа, как возможно, оал цар, тебе 46 лет, мы не верим, фу да мала тӀа. Ай, как не верите, придётся вам поверить, я сам себя к этому приготовил. Иштта бека дӀа а хьабе, тхо дагӀар, тӀаккха хьатӀавера из. Из хьатӀавеча со хьалгӀаттар. ТӀаккха цар кхетамаш ду из. Хабар хьежа мастер. Садись, Рахьман. ТӀаккха воккха саг ва из, дезача шера гарга кхаьча. ТӀаккха цунна хабар хьежа, Даьла, хӀанз укханна юкъе кхетамаш ду ер аьнна, Ӏаха эттар со. Ӏаха эттача, цхьа дегӀа оамал дега витац Ӏаха. Цар из кхета ца дой. Даьла, аьнна, со юха хьалгӀаттар. ДӀавалац из, сона нийса, сона духьал латт из, сона хӀама хьадувцаш латт из, тӀаккха воккха саг ма вий из, мишта латтаргва со цунна. Юха со хьалгӀаттачул тӀехьагӀа: «Ты что дёргаешься?» Геттара бехк баьккхар сона. «Ты что дёргаешься? Я же тебе говорю, садись, что ты делаешь?» Иштта цхьа из яхар. Даьла вазор, хӀанз сона хьакхийдарга со дешар, хӀама хӀанз ма этта вар со, вухаргва мотт сона сайна, кийчдер сона. Со юха Ӏаха, шозлагӀа юха со Ӏаха эттачул тӀехьагӀа, Даьла вазор, юха хьалакхо со: «Михаил Вартанович, вы меня простите, может, даже я вижу, вы, эта аудитория меня не понимает, но я не могу перед таким возрастом сидеть. Это не в моей крови, меня не так воспитали. Вы можете это сегодня воспринимать дико, но этого не будет, я буду стоять, пока вы ко мне обращаетесь». Из аз аьлча, со-м, бакъдар аьлча, бехк баьккха аудитори эккхаргва мотташ вар, ер вар саг фу де веза вайна. Вот, аьлар цо: «Ребята, услышали, увидели? Вот что я требую в театре: уважение друг к другу. Особенно уважение к старшим. У них это на родине рождается, у них это в крови, у них это с пелёнок. У них это природа, это вложено. Вот видите, как они уважают старших?» Сона из хоза хийттар. Цар мишта оал, Рахьман, цар Ингушетия ма оал. Ай, алхьамдулиллахӀ. Нийса дӀачакхдоагӀаш латт вай, вай шахьаре эсала ца йоаккхаш. ХӀанз из ГИТИС яха моттиг, из Пилюгина 2 оал цох, Москва. Цу чу дӀахаьттача, цу здани чу ГИТИС, ховргда-кх, хьа безам болчун, интерес йолчун, Рахьман аьлча даьннад, хьалутаргва цар. Малав хьаадда. Илли алархочун Дала хоза оаз енна хилча, цох кхоачам хуле кхы дӀахо дешар ца дезаш? Хоза оаз ялар. Из муъам болаш хилар. Из кертера доакъош да, тӀера дакъаш да. Амма деша деза. Деша деза. Дала хьона, хӀанз вай укх культурай сфере деце, мичахьа вале, хьона Дала из дакъа денна дале, хьо цу дакъанца тайна вале, деша деза. ХӀанз цхьа илли даьккхача бакъахьа хетар сона. Чёрные косы ветер колышет твои, Звёзды на небе сияют для нашей любви. Ты услышь, дорогая, и не прячь свою красоту. Ты, дорогая, подари мне улыбку свою. Цу бӀаьстен мехо ловзаю хьа кӀажараш. Сигалара седкъий да вай безама хьегаш. Аз дехар ду хьога, хьай хозал лечкъа ма е. Цкъа мукъане лале, хьай безам ховргбе. Кхийтта баха малх санна хада я хьо, райо. Хьо гаре са тувсар сарралца со новкъа вол. Аз дехар ду хьога, со воагӀаш хьайна вийча. Хьай хозал лечкъа ма е, хьай безам кховдабе. Много влюблённых в тебя и в твою красоту. Я среди них и чувства свои не таю, словно бездонное небо очи твои. Ласковым взглядом хоть раз ты меня одари, словно бездонное небо очи твои. Ласковым взглядом хоть раз ты меня одари. Иштта болх моттиг. Дика аьлар. Вай дӀахо долх. Тха цхьан программе дакъа лоацаш хилар вай пандарча Колой Зарема. Цунга аз цхьа хаттар дир, гӀалгӀай зӀамсаг халхавала ха дезаш вий аьнна. Цо ва аьнна аьлар сога. Бакъда хьо халхавалаш дайнад сона, чӀоагӀа хоза халхавоал хьо. ХӀанз хьона фу хет цох? Халхавала ха дезаш вий гӀалгӀай зӀамсаг? Ха дезаш ва. Лаца аьлча. ТӀаккха тӀехьа тӀадоагӀар кӀезига Ӏа дӀаьхо деча, халхавалар эза тайна, эхь долаш цхьа узун халхавала веза, тӀаккха маьжий хӀама Ӏа ловзаш хӀокху шош беш хилча дий хьона, цхьа тог йолаш хила еза-кх из, тӀаккха, оал цох цхьа из кадай. Халхавала ховш хила веза. Со кхетац халхавала ца ховш волча зӀамсагах. ЗӀамсаг халхавала ховш хила веза. Къамаьл да дац цу тӀа. Ӏайха хьайна иллеш язъяь хиннадий Ӏа, е кхыбола илли алархошта? МалагӀа болча авторца болх бу Ӏа? ХӀанз вай белгалваьккха Мухьаммад Тошнаькъан. Даур, тха балхара, Зарема Марсагова. ТӀаккха, айса, цхьа ши-кхоъ илли иштта кӀезига, вӀаштӀехьа ма дола яздаь хиннад аз хӀанз, тӀаккха керда илли да-кх аз арадала дезаш. Эрсий меттала. ТӀаккха дукхагӀа аз бакъдар аьлча, дешаш яздайта. ТӀаккха дукха хьадаь дешаш да сога. МуӀам бе, болх бе безаш ва со. Вай наха дарж, вай шахьарах лаьца, новкъостал даьх, наьнах лаьца. Эрсий мотт бале, малагӀа из мотт бале, туркий из мотт бале, малагӀча метта вӀаши хила веза саг. ДӀабаккха хоттал тасса йиш яц. Меттах вӀаши хила веза хӀара саг, хӀара метта вӀаши хила веза. Рахьман, хӀанз вай телехьежархой хьежаш хургба аьнна хет сона Ӏа илли даккхарга. В этом мире краше тебя, краше тебя, краше тебя. Девушки милее тебя мне не найти никогда. Я жду тебя, жду тебя у родника. Ты у меня, у меня только одна. Сердце просит вечной любви. Не завянут розы весны, не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Взгляд твой нежный, ласковых глаз сводит с ума, сводит с ума. Милая, не знаешь сама, как же ты мне так нужна. Я жду тебя, жду тебя у родника. Ты у меня, у меня только одна. Сердце просит вечной любви. Не завянут розы весны, не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Хьоца тайнай дега илас, дега илас, дега илас. Хьо езаларах наб яйра са, наб яйра, наб яйра са. Со хиннавац, хиннавац сай ирзе да. Хьо реза яц, реза яц вай безама. Безам лехаш лелар со, вахар хозде кхеллайра хьо, вахар хозде кхеллайра хьо, хозалло кхеллайра хьо, вахар хозде кхеллайра хьо, хозалло кхеллайра хьо. В этом мире краше тебя, краше тебя, краше тебя. Девушки милее тебя мне не найти никогда. Я жду тебя, жду тебя у родника. Ты у меня, у меня только одна. Сердце просит вечной любви, не завянут розы весны, не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Не завянут розы весны никогда, ведь это ты. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю тхай программа. Культура дӀаяьлча, къам хургдац. Из лораеш, дегӀайоалаеш, беркате, эздий тӀехье кхаеш, даха Дала низ лолба вайна. ХӀаьта аз кердадоаккх, таханарча эфире дакъа лоацаш хилар гӀалгӀай къаман сийлахь артист Бекнаькъан Рахьман. Баркал хилда хьона тхоцига хьоашалгӀа варах. АллахӀ раьза хилва массанена, Везан Даьла. Баркал шоана со вехара.